Ay ısıracağım götünü. Şimdi de bakayım duracak mı? Bence bir söylemiş demeyecek ya. Bana mısın demedi bu. Ne tıslama, ne bir şey, ne sinir, ne agresyon, ne depresyon. Aynen aşı olmadık biz. Güzel dediler sana. Senin neren güzelse halbuki değil mi? Hiç aynaya bakıyor musun? Diyor musun ben çok güzel bir kediyim falan diye. Öyle bir özgüven. Baba bak hareketlere bak. Dur tırnak kesiyoruz dur. Sen benim tersimi biliyor musun? Tersim benim pistir ha, mama veririm. Ye burayı da ye. Vermezsem ısıracaksın mı? Stres altında yemeyiz de. Stres altında bağışıklığımız ve iştahımız baskılanıyor bizim de. Bıraktım. Evet. Hadi koş. Koş eve gidiyor musunuz? Koş.